So, don marli atum, second episode abang ke non pensi pangchengpo, dak abang ke neli ong aki bisi ahem lo jo. Lapu abang ke neli ong master asopo aklengsi lo. Ong men chethan tha. Hi guys, I'm Atirsem Terang. Atirsem Terang ko, lapu neli ong amen abang ke. Neli ong master asopo aklengsi lo, lapu abang ke. Lapen ke, kethulang lapu ke. Kumeta chetong alo ke dei. Hello, auto driver ni ke. Lapu nu lo lapu abang ke, lapu abang ke yo. Bongso tu. Pirmika, ke kecholok lo ma. Arnika, Aliska, ke cholok lok lo latum ke yo. Ako dothulang ko neli nangpaklang pipo. Pu yo, neli pai atum abang ke sa kejun thu dak. Neli ong aki bisi hem lo dak abang lapu neli ni lo jo. Pu neli ni lo. Pu bongso lapu pinu lapu neli pai. Yo lapu ta ni lo jo, neli ni lo. Te ko nangmen pilo? Nangmen ke? Ganesh Terang. Ya. Sa kejun neli ta non sa kejun un pade ha, don marli atum. Don marli atum. Non ke yo, nelitum dak ne ong aki bisi hem lo dak abang ke. Non la ne ong. Ne ong te hem non ne jui deng pu lapu netum hem jo. Lapu ke ni lo jo. Lapu ke ong lo jo, lapu, lapu, lapu abang. Family party lo jo. Long baha. Lapu ne ong lo jo, lapu ta. Long baha lo. Dah. Yo, dambom lo. Ong them jui dak. Ne ong atum side lo, lapu ta ne ong lo jo. Nangmen chethan tha. Nemen Archo Terang. Archo Terang. Lapu ke Long baha. Lapu ne bongso atum pini an nepa. Oh, don marli atum jo. Neli ong them nangle-et le lo jo. Ako. Ong akleng ke hem lo dak abang ke ho. Neli ong korte bang thom tame chetebok-et het ahem abang. Amatsi yo. Ala, bang thom ta nanggur lap lo lasi, nangjui lap lo lasi. Ne alu ko de. Nang thai dun de ne alu ko. Ta, ta. Nanglang dun de. Dua dong alu ko. Lapu. Lagi ekdom kethor kedok ya. Lapu punu abang yo. Chilu kilikji punon. Arlu po pulo lasi. Arlu pameno de ha. Malik tum ke pisi avela lapu ke dei. So, don marli atum, non neli dak, neli ong ke hem si dolang jo. Neli ong ke ne ke bangpho do, korte bangpho, akleng si abang ke chowelo lapen ke laso adung thu tame chowelo, neli ong banghini abang chowelo. Non abang dak abang third abang lo ho, neli ong. Amatsi non abang akleng chemandetlo jo. Dak third neli ong chohemlo dak ta lapen ke Neli ong master abang ke fourth number lo, lapen ke fifth ke la neli ong ke bisi lo. Korte bangpho neli ong atum. First pen second abang ke chevoi jui lo, sitame la third, fourth, fifth. Non dak Sukhanjan alongsi korte bangkethom tame dorap chongno jo ma. Mane chetebok hethat lo ahem mate. Lalo second episode abang neli lapu-ansi ington-ikkokpo. Mo ilitum last episode along le ilitum chetong thu-ik nang. Second episode a-video abang lapu-ansi neli kangton-iklo. Kardom, kadokave aphan tame, dome thakme.